Desde que llegó la nueva vecina, mis días se tiñeron de oscuridad. Antes solo resonaban en mi cabeza las palabras de mi esposo. Esta mujer me da paz, pero esa paz se transformó en una angustia punzante. En la reunión del barrio, su mirada segura y su sonrisa fascinante me atravesaron como un rayo. Sentí que robaba fragmentos de mi ser. Su risa era un eco vacío que pulsaba en mi pecho. Un escalofrío me recorrió al darme cuenta. Mi madre, su amiga. Algo oscuro acechaba entre nosotras. La tensión en el aire era palpable. La risa de la vecina resonaba como un canto de sirena, atrayéndome hacia un abismo. Mi corazón latía descontrolado. Entre murmullos y miradas furtivas, el secreto nos envolvía. Los ojos de los vecinos chisporroteaban desconfianza. El silencio se volvió pesado y un temblor me sacudió al ponerme en pie. La risa se apagó. Todo el mundo esperaba. ¿Qué pasaría si este hilo oscuro desbordaba? Si descubríamos algo que lo cambiara todo. La adicción a su presencia me devoraba, y yo, atrapada en un juego del que no sabía las reglas. Mi respiración se entrecortó. Miré hacia ella. Su sonrisa había desaparecido. Una sombra cruzó su rostro. ¿Y si se lo contaba a mi esposo? Antes de que pudiera decidirme, sentí una mirada intensa, casi punzante. Su risa volvió, pero era diferente. Ahora parecía un eco de advertencia. Algo extremo, devastador, se avecinaba. Un secreto que podía arrastrarme. El teléfono sonó. Una vibración helada recorrió mi brazo. ¿Quieres saber la verdad? Su voz calmada cortó el aire. La incertidumbre creció como una tormenta. Lo que había empezado como un susurro se convertía en gritos silenciosos, altares de secretos esperando ser revelados. Ahora el tiempo se había detenido. Quería gritar, correr, pero estaba atrapada en un juego donde quien controlaba las piezas no era yo. ¿Qué iba a hacer? Antes de seguir, deja que te cuente algo. Mucha gente ha comentado que YouTube, de la nada, quita la suscripción del canal. Échale un vistazo rápido para ver si el botón rojo está activado. La furia se golpeó en mi pecho. La sala se volvió un torbellino de murmullos, pero solo oí el latido atronador de mi corazón. Ella se acercó, su mirada atravesando las capas de mi piel. Tu esposo no es quien crees, susurró con esa voz suave, casi seductora. Un nudo me aprisionó la garganta. El resto del mundo se desvaneció. El aire se volvió denso. Mis manos temblaban. ¿Qué estás diciendo? Sus labios curvados en una sonrisa perversa. Su vida anterior, todo lo que creía saber, está tejido con mentiras. Pero tú ya sabes. La náusea me invadió. ¿O acaso era verdad? Sentí como si la tierra se moviera bajo mis pies. La multitud se congeló. Sus miradas hacia mí eran espejos de confusión y ansiedad. ¿Qué sabes de él? Lo suficiente, dijo, y su risa resonó en mis oídos como un eco ominoso. Mi mente giraba. Un torrente de posibilidades me desbordaba. La rabia brotó como fuego. Dímelo. Una sombra cruzó su rostro. Todo ocurre por una razón. Vínculos antiguos que regresan. La sombra nunca se aleja.
Mis pensamientos se entrelazaban. La opresión en mi pecho era un abrazo de hielo. El tiempo se detuvo. ¿Y si no lo quieres saber? La pregunta colgaba en el aire. Como una espada de Damocles, el silencio se volvió ensordecedor. Cada mirada que sentía en mi piel aumentaba mi pánico. ¿Qué era lo que no sabía? ¿Qué secretos amenazaban con devorarme? Mi respiración se aceleraba. Todo se condensaba en su sonrisa y en esa revelación cruda. Y por primera vez, el amor que creía inquebrantable se tambaleaba al borde de un abismo. No podía dejarlo así. ¿Qué más hay? Susurré, casi un ruego. Y entonces ella giró, mirándome sobre el hombro. Pregúntale a tu madre. El silencio fue un grito sordo. ¿Qué significaba eso? Todo lo que sabía se desmoronaba ante mí. Las lágrimas comenzaron a brotar, no solo por el dolor que se acercaba, sino por la certeza de que nada volvería a ser igual. ¿Cuál era la verdad que estaba a punto de desvelarse? No podía comprender. Pregúntale a tu madre. Las palabras de la vecina resonaban como un eco aterrador en mi mente. Mi corazón palpitaba desbocado. ¿Qué significaba eso? Un frío helado subía por mi columna. ¿Acaso había algo más? Sentí que el aire se espesoraba a mi alrededor. Las miradas del vecindario me clavaban como dagas. La risa de la vecina se había desvanecido y su presencia apresiva se cernía sobre mí. Mi madre, ¿qué ocultaba? Todo giraba a mi alrededor. Si era así, si ella había mentido, ¿qué la había llevado a hacerlo? Las imágenes de mi infancia se desdibujaron como un viejo carrete que se traba. Recordé momentos, secretos, susurrados. Llamé a mi madre, pero una voz en mi pecho decía que todo se desmoronaba. La nostalgia ardía, el miedo se enredaba en mis entrañas. Una mirada desafiante de la vecina me frenó. Su sonrisa ya no parecía seductora. Antes de que la verdad los consuma, recuerda. ¿Qué sabía ella? De repente, sentí un golpe en el pecho. Tu madre y tu esposo comparten un pasado oscuro. Su voz, como un susurro cargado de veneno, cortó el aire. Una revelación devastadora que agitó las bases de mi realidad. La multitud susurraba, expectante. El silencio pesaba como plomo. Ya no podía respirar. Cada latido era un grito de alerta, cada pensamiento un puñal. La traición, la incertidumbre, todo se fundía en un río de desesperación. ¿Y si mi vida era solo un conjunto de mentiras? La gente murmuraba. Sus rostros eran máscaras de horror y curiosidad. La sala giraba. Ya no podía quedarme de pie. «¡Dímelo!», fue lo único que logré murmurando, pero mi voz se quebró. «Todo está interconectado», me dijo la vecina. «¿Qué lado estás? Él te necesita, pero tú...». Sus palabras se amputaron en el aire. ¿Qué lado? No podía pensar. La revelación se hundía en mi piel como una lanza. Estaba atrapada entre sombras. ¿Qué más vendría? Y en ese instante comprendí. No podía escapar. En cada esquina, en cada rostro conocido, acechaban secretos. Recé, sin saber a quién. Bajo esa opresión finalmente pregunté, ¿qué más hay? Pero en vez de una respuesta, un silencio profundo me rodeó. La respiración
Se me cortó. ¿Qué había pasado entre ellos? ¿Iba a perderlo todo? La angustia me estrangulaba. Un único pensamiento me atravesaba. ¿Quién era yo sin la verdad? Lo que te estoy diciendo es cierto, decía la vecina, su voz como un hilo en el viento. El aire estaba tenso, pero el sudor frío me calaba hasta los huesos. ¿Cómo podía estar ocurriendo esto? Tu madre fue quien inició todo. Mi mundo se tambaleó. ¿Qué? No puede ser. ¿Qué sabes tú de mi madre? La furia se acumulaba en mi pecho, una tormenta que quería desbordarse. La multitud parecía observar. Contenía la respiración, como si la revelación pudiera prender fuego al ambiente. Ella es parte de la historia que no conoces. Alguien te ha estado ocultando la verdad. Y de repente la había visto. La mirada de complicidad que había compartido con mi esposo en aquel instante siniestro. Un nudo se formó en mi garganta. Todo lo que había creído se desmoronaba. Sentí que me encadenaban a un destino oscuro. Una pesada losa se derrumbaba sobre mí. No, basta, dímelo. La rabia hacía arder mis mejillas. Y así, el silencio se rompió. ¿Sabes lo que sucedió hace años? Ella prometió protegerlo a él, pero su promesa nunca fue solo una promesa. Los murmullos aumentaron. Rostros conocidos se distorsionaron en mi mente. Me giré. La mirada a aquellos amigos que creí cercanos ahora se convertían en sombras. No puedo creerlo. ¿De verdad estás diciendo esto? Pregúntale a tu madre, repitió, y cada palabra era un eco en mi cabeza. Las dudas como serpientes se enroscaron en mi corazón. A cada instante el miedo me desgarraba. ¿Todo ha sido una mentira? ¿Quiénes somos realmente? Entonces su sonrisa se ensanchó. Cada secreto tiene un precio. ¿Estás lista para pagarlo? El aire se volvió espeso. ¿Qué es lo que tengo que saber? Mi voz temblaba. Que el amor, todo lo que creías, pueden ser solo hilos en un telar de mentiras. Pregúntale a tu madre. Las lágrimas comenzaron a brotar. ¿Era posible? Esa sensación, el golpe de la traición fue como un puñal. Un grito ahogado se asomaba en mi pecho. ¿Y si mi vida, mi amor, eran solo el reflejo de un engaño? Pero en medio de la tormenta, aún quedaba una pregunta en el aire, flotando, latente. ¿Podría enfrentar la verdad que mi madre tanto había ocultado? El aire se volvió espeso, casi irrespirable. Tu madre fue quien inició todo. Las palabras de la vecina reverberaban en mi mente, un eco ensordecedor. Mi corazón retumbaba, cada latido un puñal que me desgarraba. ¿Cómo podía mi madre estar involucrada en esto? El sudor me empapaba la frente y una angustia feroz me oprimía el pecho. No puede ser, balbuceé, pero mis labios apenas podían formar las palabras. La multitud me miraba, ojos curiosos, y un silencio denso se cernía sobre nosotros. Era como si la vida se hubiera detenido. Tu madre me lo dijo. Continuó. Yo lo sabía. Solo estaba esperando tu momento. Ella te ha protegido de la verdad. Mi cabeza giraba y toda mi infancia se tambaleaba. Sentí como si el suelo se partiera bajo mis pies. Recuerdos de ese otoño, secreto, prohibido,
Mi madre había ocultado algo más que un simple pasado. Miente, grité, pero la ira se convertía en desesperación. Ella sonrió con alegría, sino con un aire de triunfo. Eres parte de esto más de lo que piensas. ¡Vamos! ¿Quieres saber de qué lado estás? En ese momento, comprendí que la incertidumbre sería mi nueva realidad. ¿Qué farían los demás? ¿Y si todo lo que creía saber era un espejismo? La pregunta quedó flotando, una sombra en el aire. ¿Cuál es la verdad oculta? Sentí que el mundo se desvanecía. La vecina sonrió. Su mirada se volvió profunda, como si pudiera ver mis miedos. Lo que te he dicho, hay más. Tu madre es más que una protectora. Mis rodillas temblaban. ¿Qué más, por favor? Apenas pude respirar. Ella acercó su rostro, susurrando. Todo lo que creías sobre tu padre, sobre tu historia, no es real. Tu padre no era quien decías que era. La persona que creías que amabas no es tu madre. Todo fue un engaño. Mis ojos se abrieron de par en par. Un nudo en mi garganta. No, eso no es posible. La multitud murmuraba, susurros a mi alrededor, sintiendo sus miradas. Una marejada de ansiedad me abrumó. La vecina continuó. Cada palabra un puñal. Ella te ocultó porque debía. Un secreto tan grande que te arrastraría a su oscura historia. La sensación de ridículo me invadió. Sudor frío escurrió por mi frente. La angustia me desgarraba. ¿Quién soy realmente? Nadie respondió. Solo el silencio pesado, opresivo. Una pregunta sin respuesta flotaba en el aire. Ya no sabía en quién confiar. ¿Qué me había hecho mi madre y mi padre? El eco de la verdad devoradora resonó. Disappeared suddenly the other earth. No puedo respirar. Su voz me martilla. Tu madre fue quien inició todo. Mis ojos buscan vida en la multitud, pero solo encuentro sombras. Latidos sordos retumban en mis oídos. ¿Qué es esto? Siento que la tierra se parte bajo mis pies. ¡Cállate!, grito. Pero la verdad que ella trae es un veneno. El sudor frío me escorre por la espalda. Mi madre, ¿qué me ha ocultado? Su risa me parece un eco lejano. Las miradas de los demás se convierten en dagas. Ella te ha guardado un secreto, una traición, un golpe en el pecho. ¿Qué más hay, por favor?, le imploro, sintiéndose cada vez más impotente. Tu padre no era quien decías. Él no podía amarla. Era mi amante. El aire se vuelve gélido, mi estómago se agita y el miedo me paraliza. Un puñal. ¿Qué? Murmuró, horrorizada. Las palabras parecen flotar, etéreas y crueles. La multitud murmura, obliga a mis labios a temblar. Mi madre, el amor de mi vida. ¿Una traición? Sentí el mundo girar. ¿Por qué? ¿Por qué nunca me lo dijiste?, preguntó, la rabia acumulándose. La vecina se acerca. Su sonrisa es una mueca. Porque tu vida es una ilusión. Todo está entrelazado. Ella a ti y a él. Mis partes se rompen. Necesito dirigir la mirada. Buscar a los que deberían ser amigos. Pero sus caras son esposas de juicio. ¡Dímelo! El grito brota. Oculté mi dolor.
¿Qué estás diciendo? Pregúntaselo, si te atreves. Entonces me quedo en silencio. ¿Qué haría si mi madre era la villana de mi historia? Un vacío me devora. La verdad no era lo que pensaba. Ya no era quien creía ser. ¿Qué más vendría? ¿Podría enfrentar lo que mi historia realmente era? La incertidumbre me acompaña. Quien tiene más que revelar, y mis dudas se apoderan de mi corazón. El aire se volvió denso, y mis pensamientos eran un torbellino de confusión. Todo lo que creía se desmoronaba como un castillo de naipes. La risa de la vecina resonaba en mi mente. Tu madre fue quien inició todo. Cada palabra era un eco punzante, una lanza en mi corazón. Luché por encontrar respuestas, pero en su mirada había un retazo de verdad que me abortaba. ¿Por qué? Balbuceé, sintiendo que el mundo se desvanecía. La multitud murmuraba, sus sombras danzaban como fantasmas en un lugar oscuro. Ella no puede ser la culpable. El sudor frío resbalaba por mi frente. Su actitud era una marea oscura que me arrastraba. Entonces, de entre el murmullo, una voz conocida se alzó, y era mi madre, pálida como un espectro. Por favor, escúchame, suplicó. Su mirada temblorosa me partió en dos. La verdad es demasiado pesada. Siempre fue una mentira, grité, y el eco de mi voz retumbó. Todo ha sido un engaño. ¿Y él? ¿Quién es él realmente? Ella cambió su expresión, como si la verdad se ocultara tras su dolor. Fue por tu bien, dijo, pero su voz se quebró. ¿Era este su arrepentimiento? Las miradas se fijaron en mí, la tensión eléctrica. Sentí náuseas, una opresión en el pecho. ¿Es posible que me hayas encerrado en esta prisión de mentiras? Él nunca me amó de verdad. Era solo una máscara. Me confesó. Un nudo se formó en mi garganta. La promesa que le hice. Mi corazón latía, incontrolable. ¿Qué promesas había hecho? ¿Te das cuenta de lo que estás diciendo? Eres una desconocida para mí. La rabia ardía en mi pecho, mientras la multitud contenía su aliento. Pero entonces, en un giro oscuro de la conversación, una voz emergió de atrás. No eres quien crees, madre. Vino de alguien a mi izquierda. Un hombre, mi hermano, que había estado perdido en alguna parte del pasado. Sus palabras cayeron como un trueno. Todo lo que ella te ha contado es solo la punta del iceberg. Mis rodillas temblaban. La revelación me desgarró. ¿Era este mi destino? Y en ese instante comprendí que cada uno de nosotros estaba atado a una historia que nunca decidimos contar. Necesitaba saberlo todo. Pero ¿a qué precio? ¿Qué más no me has dicho? Le pregunté a mi madre, y su mirada se desvió, llena de sombras. Escucha, antes de que todo se pierda. La pregunta flotó en el aire, mientras la incertidumbre se aferraba a mi ser. Una promesa, una traición, un padre ausente. Todo se compactaba en una tormenta. El silencio era ensordecedor, y una única palabra quedó suspendida entre todos nosotros. ¿Por qué? El caos en la sala se desbordaba como una tormenta. La verdad flotaba en el aire, espesa y peligrosa. Fui hacia mi madre. El mundo a mi alrededor se desvanecía.
¿Qué ocultas? Dímelo ahora. Mi voz temblaba. El miedo se convertía en rabia. La multitud contenía la respiración, sus miradas como dagas. Ella tragó saliva. Su expresión cambiaba. No solo él. Tú no eres quien crees. Sudor frío resbaló por mi espalda. ¿Qué estabas hablando? El corazón se me aceleraba. Una mezcla de asombro y terror. Tu padre no era tu padre. Lo supe desde siempre. Tú eres el producto de un amor prohibido. Las palabras salieron como una bala. Atravesaron mi pecho. No, eso no puede ser. Temblaba. La angustia apretaba mi garganta. ¿Era posible? Mi identidad, una mentira construida sobre sombras. No, no, grité. Pero el dolor estalló. Un nudo en mi estómago me arrastró hacia un abismo. La verdad no se olvida. ¿Por qué nunca me lo dijiste? El silencio era aterrador. Cada rostro en la sala se volvió un espejo de confusión. ¿Quién era yo? La oscuridad acechaba y la pregunta colgaba sobre mí. ¿Qué más se esconde? Todo se había desmoronado y la verdad, desagradable y cruda, se desplegaba ante mí como un campo de espinas. Miré a mi madre, sus ojos llenos de miedo y arrepentimiento. Lo hice para protegerte, murmuró, pero la defensa se desvanecía frente a mi dolor. De repente, el dolor y la rabia se transformaron en claridad. Necesito saber todo, le dije, y ella asintió, resignada. La vecina se desvaneció entre la multitud. En su sonrisa sentí la advertencia de un ciclo que necesitaba romper. El silencio se rompió. Debemos enfrentar esto juntas, le declaré a mi madre, mientras el cielo se oscurecía, pero la esperanza chisporroteaba en mi interior. Sabía que todo iba a cambiar. El amor y las verdades ocultas podían sanar o destruir, pero en aquel instante decidí que mi historia merecía ser contada. Y así, con un corazón renovado, di el primer paso hacia la libertad. Hola, necesitas suscribirte ahora mismo para no perderte las próximas historias que vienen cargadas de emoción y misterio. Este es el momento de demostrar tu apoyo. Pulsa el botón de like ahora, porque me ayuda muchísimo a seguir trayendo relatos como este. No esperes más para compartir. Escribe en los comentarios tus reacciones y teorías sobre este final y comparte este video con al menos 5 amigos que necesitan conocerlo. Si te gustó mi historia, sigue y mira la próxima que está apareciendo ahora. Creo que también te va a emocionar.